Lá em cima, Yuri! Isso, fecha eles, não dá espaço! Tira isso! É garra, Renan! Isso aí! Vamos ver.